momento que finalice esta carrera, a las medallas de la final de 200 juvenil.